Optimus dies vitae meae esse debuit. Est dies optimus, amice. Nupta tamen. Mi amor. Non erat sicut videbatur. Tempora desperationis. Vidua mihi opus periculosum obtulit. Mihi intuendum erat cadaver mariti, ne cantatrices membra cadaveris caperentur. Noli credere femina.